Pakjavalen dikhutne, šukar tumaro dive, šukar tumari rat, vo zavisnost keda ka mekhel pe akava prilog, amen spreminaja, amari stranica, amaro YouTube kanali Ajgara Band Original DMC, amari kujna, pa ka dikhena akana so ka spreminel amari kujna. Okolenge so nae poznato, prvo te uključinav sar so džala redo irinla, hem normalno džala akana jekh zejtini harica, znači akana ka spreminaja jekh specijaliteti kova so preporučinaja tumen da te koristinen hem te šunen vnimatelno so me ka koristinav. But džene na džanena deka me potekninava taro kulinarsko familija, znači mi baba, Allah rahmet eylesin, i Kumrija, oj sine najpoznato ko romane bijava, ko keribe hajbe, odova vreme kerela pe sine gravo škembencar, kerela pe sine salate, kerela pe sine kavurma, pa palo late nasledinđa, mo bratučeti o Diljo poznato taro restoran Ibro Junior, koj tano najšukar kuvari ko romane bijava, džanel pe o Diljo, pa ov tano mo bratučeti. E akana, te uverinen pe deka amaro soj tano nadarimo baši kujna, bašo spremibe. Eke akana me ka spreminav tumen jekh specijaliteti, so mislinav deka ka ližinen tumare parmaća ked ka dikhen so spreminđum. Znači, valjani irinla, i koja i ploča te keren la na 185 stepeni, ake tano zejtini čičum, hem džaja o specijaliteti. Pazinen pažljivo. Znači, laja jaro. Mora te ovel parno, ama te ovel žuto jaro. Koko? Čutin be akana me sniminama, koko. O papagali. Znači, phagaja o jaro. Phagam li o jaro? E, akana čhiva o jaro, sar so džala redo akate. Ki tava. Dikhena, pilička nae. Či nae pilička. Hem normalno i lušpa džala ki kanta. Soske džal ki kanta, te na hamaribe tari romni te kere džubra. E, akana čičam li o jaro, ake žučka, dikhena i žučka sar. E, akana sar so džala redo, čhivaja prvo harica lon. Znači, te začinina o jaro lonea. Količinski harica kerava, a tumen ako sien pobari familija, tegani ka valjani količinski poviše. Znači, ako sien štar džene, ka čhiven štar jaja. Ako sien šov džene, ka čhiven šov jaja. Ako sien but bari familija, ma mučinen tumen, čhiven jekh tabla jare, hem ka završinen buti. Nek oven saste unuća, parunuća, bojra, čhave, bari familija, odova i o bogatstvo. E akana, sar so dobinel i boja i žučka hem i belka, ađahar počminaja te čhiva okova so valjani. So prvo valjani te čhiva, čičam, znači, lon, pazinen, lon vegeta ko jaro, e akana džaja čhivaja, dikhen, pažljivo, znači čhivaja lolo biberi. Akana čudinen tumen kova specijaliteti, ka dikhen kova specijaliteti akana me. A inače te dikhen akava, upre mo šero, ako dikhen mo šero, odova nae kuvarsko kapa, na sijum sine spremno bašo akava prilog, čičum mange ađahar kapa te improvizirin. A, mi kecela. Aj, lača, ačhikene harica. Savo kuvari sijum me? Misi kecela, a, bisterđum la džao baro, ka keren ma trka o kuvaja. E, akana, čičam li lolo biberi vegeta hem kova, hem lolo biberi. E, akana, ko redo avela so te čhiva. Akana čhivaja ki rendalka, rendinaja so, ako na, phabaj ljupimi. Znači, mora te ovel ljupimi phabaj. Znači, upral rendinaja phabaj. Rendinđam li phabaj, akana količinski me na kera but sebepi so me samo ka hava akava hajbe. Palo odova, so keraja, laja jekh čurik. Palo i phabaj, laja jekh čurik. Hem ko krugija o kivi. Čhivaja o kivi. Znači, pamtinena akana so jaro, lolo biberi vegeta, lon, rendimi phabaj, kivi, čhivaja. Čhivaja. Ko krugija banana, ama ljupimi, ljušpa ikalen la, molina pes tumenge, Romale. Ka kera belja, na javereske, nego ked ka valjani te džan ki avdesana, ka ovel tumen problemija. E, ađahar, znači, počminđa te krčkinel akana, završinđam li odova, znači, čičam phabaj, banana, kivi. Čhivaja akana. Jekh kroj zelka. Znači, armin, kupus, sar vakerena tumen ki tumari čhib. Znači, odova čhivaja. So keraja akana? Čhivaja harica bašo šmek, poviše vitaminja te ovel. Soske belkovine hem jaglero hidrati isi ko jaro, ako na džanena. Svako kuvari odova džanela le, čhivaja akana harica, hem jagotke, ama ko krugja, ko kocke našti khuvela ko muj. A ko krugja ka bilal, te moste. E akana, palo odova džaja, pomorandža, ake tani i pomorandža. I pomorandža, po mogućnost te ovel pomorandžesto boja. Pomorandžesto boja. Čhivaja ađare celo kotor, celo kotor, ake nek dikhel pe. Dali dikhela pe? Eke ađare. Palo odova čhivaja, so čhivaja? Bašo te dobinel pe isto šmek, ka čhiva jekh kroj aloe vera. Ake čhivaja aloe vera, da. Eke ađare. Čhivaja bašo šmek isto hem čokoladen proliv. Ake ađare. Dali dikhena? Me poteknava tari kulinarsko familija, te džanen, ma te bistren. Hem ano krajo, sar šlago ki torta, moment, na sijum sine spremno, ali akana ka spreminava. Ake ađare, spremno sijum, panda akala. Isi ma inače pomoćniko kuvari, hem kamermani. A sava soske čhordilo hari pani taro kira ko tepiko, a i romni mange kamermani. So značinela ka ha mange maribe palo akava prilog. Hem ano krajo rendinaja harica ki ral. Ake ađare. E akana, romalen, dikhena akava. Znači, te podsetinav tumen, zetini, lolo biberi, lon, vegeta, aloe vera, phabaj, pomorandža, kivi, banana, jagotka, zelka salata, hem čokoladen proliv, ko krajo rendimo ki ral. Sa akava mešinela pe. Sa akava mešinela pe ađare stručno. Znači, te dobinel pe jekh gusto smesa. Znači, ake ađare gusto smesa. Hem te ovel sočno. Znači, ma te ovel prepeko, nego te ovel sočno. Te dobinel i nijansa na vino žito. Dali alanjen ma, so vakerena o narodo, sve mi boje lepo stoje. Mora te dobinel jekh privlečno boja ađare. Te šaj kokori te imrendine, so vakerela pe, te ha hem te tatine. Znači, akava specijaliteti, romalen, akana prvo me ka probinav le, a palo odova ka vakerav tumenge savo tano o šmeko hem o izgled. Preporačljivo i ma te sledinela akava prilog pod 18 godina, a sada čhavo pe sine akava be? Na kaj. Eke ađare, znači, dobinđam jekh homogeno smesa kate, ko akava specijaliteti, te dikhel pe o specijaliteti samo. Ake rodena ma sigurno disaj bijaveske te gotvinav, ko momenti, ama našti, zauzeto sijum. E akana, sa akava ka servirina le ko čanjiri. Eke ađare, romalen, znači, dikhena savo izgled isi, dikhena. Znači, na sien akate te dolovinen o miris, miris, so te vakerav tumenge, o miris. Hem džaja akana so vakerel pe te tatina. Ake tano, dikhena so isi akate. E akana bašo svako kova mora te ovel garniri da, amen ka čhiva sar garniri jekh baklava, romalen, hem akana džav te probina. Akatale te šaj sine o kamermani te astarel ma, odothare pohari te na sopkine tu ko tepiko kamerman, te šaj te astare mande da e tanjiri da ako šaj. E akana me ka tatinav prvo, a pali mande okova so ka kerel o specijaliteti. Znači, ka džumiri i ploča oj. E akana, sar so vakerđum ko početok. Znači, amen sijam nadarime familijarno bašo kulinarstvo, bašo gotviba. Mi baba, Allah rahmet eylesin, ko vreme, sa o bijava lakere sine so gotvinel sine hajbe hem na sine la jekh slobodno dive ko celo berš so spreminel sine. Ko avdisutno dive, o Diljo, mo bratučeti, kova so tano specijalisti baši skara, bašo gotveno hajbe, bašo keteringe, bašo se i svašta. Znači, čovek so renome. E pa me da sijum odeja strana mislinava, ama adžikeren prvo te tatina. Hem ka vakerav tumenge. Znači, mackinaja duje parmakoncar. Ma but e parmakoncar, čorovinluko tano, romalen. Duje parmakoncar kulturno phravena tumaro muj, hem tatinena. Alo, daje. Alo, daje. Alo. Au, au, ma te pokušine slučajno, Romalen. Au, ka gazine džukele kamerman, dža odori. Au, Romalen, te na sine tumen. Au. Disavi popametno buti ma probinen, akava ma tatinen. Au. Au, me pojrajač. Romalen. Definitivno, me na čhičum o primi baba. Allah rahmet eylesin. Ni palem gotvinava. Sar mo bratučed, šaj sijum upro mo papo. Na. Mo papo hodža sine. Definitivno me sijum upro mo dat, mo dat na džanel sine jekh jaro te pržinel. Ma dikhen mo vas me so kerava. Te manglen toksikologija te astaren, gotvinen hrana. Selami mandar, tari Egara Band original DMC. Hem više me na kerava kujna. Nikad. Avdive 1000 berš. Me so tatinđum akava nikad ko mo životo na tatinđum.